Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Inetu lero ndabwera ndi nkhani yofuna kuthokoza Malawi pamene munagwira ntchito pa 16 September 2025 kusankha boma la chipani cha DPP, kusankhanso Professor Arthur Peter Mutharika kuti akhale president wa dziko lino. Anthu atafinyika kwa nthawi yayitali mu zaka 5 za boma la MCP pansi pa ulamuliro wa Lazarus Chakwera. Lero ta Malawi tikusimba lokoma. Tikayang'ana mu myezi itatu yokha imene zinthu zasinthira mdziko muno, miyoyo ya Malawi ambiri pano ikupuma bwino. Mafuta adasowa momvesa chisoni aja, momaliritsa anthu, momakweza mitengo kuti mavenda akugulitsa mafuta 17,000 per lita, ena 12,000 akuti ndi atsikako mtengo per lita. Lero tuti kungokhota pa filling station kuthira 2 liters, 10 liters, 15 liters, 20 liters nkumapita munthu ulendo wako. Kusintha kwa zinthu tsopano. Chimanga chenichenichi chimangachi anthu tikungogula chigoba pana panthu akugula ena ma 5,000 ena ma 6,000 chidya chinafika 17,000 chigoba chimodzi. Amalawi itu akusimba lokoma. Chatsala pano pati afunse a chipani cha DPP boma lolamula kuti tayesesani muone kuti kodi mitengo ya sugar ikukhala bwanji. Sugar kudula, sugar kusowa, sugar tikupanga kwathu konkuno ku Malawi. Ndipo tini makampani ngati Salima Sugar, Dwangwa Sugar, Irovo Sugar, makampani onsewo to ali mdziko muno. Tayesesani pokhapo sugar zipezeka mmene ankachitira kale pena pali ponse, koma lero sugar kupezeka ndi venda eka. Ufenda wakampeza ndi sugar akung'amba so mtengo sayisikukana. Maliti pemphe kuti pa mtengo wa sugar pa chifukwa sugar ndi chinthu chofunikira kwambiri morning hours. Sugar chinthu chofunikira kwambiri anthu amene azathu amene amamwa kachaso. Sugar chinthu chofunikira kwambiri mu zinthu zina. Choncho sugar is very very important. Tayesesani koma zambiri pa 3 months imeneyi mwachita ndipo zili bwino kwambiri. Amalawi akuyamikira kwambiri tu tikamati kwambiri. Forex yamba kupezeka kwacha yamba nditu kuoneka kuti nditu anytime ikhala nditu stable ikhazikika. Zinthu zambiri zamba kuchita bwino kwambiri tidziyamikira. Kumunda kumene kuminda kuwang'ana kuminda ayi ndithu zabwinobwino zija kwa amene anagula fertilizer otsika mtengo, amene anagula fertilizer odula, atakathira fertilizer kuminda. Zabwinobwino ndithu zonse ndi zabwinobwino kwambiri. Tiyamike kwambiri ya Malawi pamene zinthu zikusintha kuti Professor Arthur Peter Mutharika anabwera kuzasintha zinthu zambiri zimene zidachitika. Koposaposapo kwasinthikaso tungakhale ku State House. Ambiri mwaona kuti APM mene amachoka ku mzinda wa Blantyre kubera mu mzinda wa Lilongwe anakafikira ku State House kumene kunali kuonongedwa kuja kumayi ndithu panopa kukuoneka bwino kwambiri kuti kwalowadi mfumu ya dziko. Zambiri izi kunkazisintha. Inu tilekeranji kuyamikira ama-activist? Tabwerani muyamikire zimenezo zomuyankhulepo, osati kumango kangana kukokana mashati, kunyozana, kutukwanizana, kufukulana, kusemerana. Zimenezo sizithandiza. Malawi sathandizika ndi zimenezo. Amalawi afuna kumva kuti kodi a president athu akupanga chani, kodi DPP yalowa mboma ikupanga chani, kodi dzikoli likusintha bwanji. Inetu ndikukhulupirira tipofika chaka cha mawa pamene tangosaya ndi wiki kamene wiki imodzi ndi masiku ochepa kuti tilowe chaka cha 2026 zinthu ziyamba kuyenda bwino. Ndikukhulupirira kuti ngakhale enafe tisiyanso kuyankhula ma social media mo chifukwa tifuna tithamange nawo kwambiri kupanga chitukuko cha dziko. Nchimene tikufuna atu pano tizayambanso kuyankhula ma 2029 2030 cross to campaign ya 2030 ngati Mulungu atatisunga ndi moyo, chifukwa we never know what comes tomorrow. Mulungu anatibisira mawa. Koma ngati titafika madera amenewo zaka zimenezozo tidzayamba kuyankhula ndithu kuti Amalawi titana apapa.
taona tumene achitira DPP tiyikeso mboma ipitirize zimene zapangikazi nanga MCP ja nkukhalanso ndi khumbokhumbo loti ibwerere ayi ndithu kwete ayi zosatheka ndi bwino kusintha koma naye MCP yokha angakhala atafunitsitsa mwamtundu wanje ngakhala atasala kudya 30 days ngakhala atasala kudya 90 days MCP yokha ayi osazayerekeza kuti iloweso mboma Malawi mawu amene ndiye ndimatsindika kwa mtuwagalo tinamva kuwawa tinamenyedwa ife pa tsiku la Valentine chaka chatha February kung'ambidwa zovala pa bingu not bingu yes pa BICC apa pamandaka muzo apa MCP ati chifoti ndavala suti ya blue basi chongoenda msewu kumangoenda so msewu utavala suti ya blue akuti bwanji wavala suti ya blue sitikufuna kuona kuma kunali kutibulidwa kumenyedwa kung'ambidwa zovala kuthyoedwa asagwadawa nkhani yake yosadziwika bwino MCP chocho nkumanati MCP bwereso mboma ayi ndipo otsogolera zonsezana anali dala kadula koma sinafuna kuti tikasume polisi ya bizino wati ikudziwa za nkhani imeneyi tinakapereka malipoti amenewo koma sinafuna kuti tikasumire dala kadula mulungu amalanga yekha sitingabwezere mkwiyo kuchokera apa ndakatidzimula mbale athu ena ndiyena pambowe kuphwanya magalimoto ena kumenyedwa kumene nkhani yake yosadziwika bwinati akufuna apange bulu chanika mzinda wa Lilongwe koma nkwamenya anthu MCP imene chipani ayi kuphatikizapo kupha vice president nkumati chipani chimenecho chizabwereso mboma ayi Amalawi zimenezo ayi musandiyambe nazo. Chimene ndimafuna kuyamikira kwambiri ndati kusintha kwa zinthu midzi matauni municipality madera ena onse anthu mitima inakhala pansi ukayenda apa kumvetsera manong'onong'o anthu akungoyamikira iyi apa pazili bwino upite uku ayi apa pazili ngakhale chigawo chapakati kumene kumpoto kumwera aliyense akuyamikira kuti iyi apa pa zinthu zili bwino ndipo adati ayi ndithu adati may you live longer. Koma ngakhale zili choncho chaka chikutha ichi munalonjeza nthawi ya makampeni kuti mukangolowa mboma DPP muzachita follow up nkhani ya imfa ya Malemu Salos Chilima ndi anthu ena 8 ngozi ya ndege titidziwe kuti inali ngozi kapena zopena. Kuma mpaka Disemba ndu yakutha chaka chikumaliza kuti mutiuza chani amayi tikunja kwa kung'ung'uza ngati ndafika pobwera pano kuyankhula nkhani pano pa social media kuti anthu adziwe kuti nkhani imene mutipatsira ija tinayo chidwi ndoti anthu kunjaku akunena zambiri kuti kapena inali kampeni kuti tikuvotereni ndimati ndipemphe nduna za chitetezo kuti tayesesani nkhani zimene zazibuke mufufuze anthu adziwe kuti nkhani zamba kufukulidwa zamba kudziwika anthu afuna adziwe kuti imfa ya Malemu Chilima nkhani yake ija ithera m'mazira tikudziwa kuti nkhani munayisiya m'manja mwa Minister of Justice nawo samachita research yawo kuti ayambira pati koma zikuchedwa Amalawi tikunjaku ali ndi nkhuli kwambiri yofuna kudziwa chilungamo. Truth shall make us free. Komanso tikufuna tidziwe ndithu kuti nkhani za anyamata azikwanjewa chifukwa kunjaku kumveka zambiri kuti chiopsezo makamaka mzinda wa Lilongwe kuti anyamata achitulukire nazikwanje akusowetsa kwambiri mtendere ena panopa kukhabidwa dzulo lomweli kwachitika ngozi chakulikuni uku kuko kumapita kumanyumba asikodi chankatikati umu kuli shopping yake timati PTC ena mati Shoprite meneko mulonda waphedwa ndi kuphedwa munda tito pakhonde paka kuchola shop nkulowa mshopu mo nkuba mu zinthu zina amona ngati mumagona ndalama kuma munthu wangofera bule mufu kunkhapa mutu anthu ake ndi adzikwanje senanso yayi kukuchitika zambiri panapa kukupangira maupoto ndi anthu adzikwanje ufuna kupangira upo
akulu achipani cha DPP mukamapita ku misonkhano chonde make sure that you are insecure. Osapita misonkhano umende malongo distance popanda chitetezo chokwanira anyamata naja mabounce aja musamawasiya amene aja ena azikhala kutsogolo ena azikukutani ena kumbuyoko chonde mawu amene mwagwiritse ntchito ndithu pali maplani oyipa kwambiri pamene chakwera amapita kunja kumene amatika kupita ku Dubai kakapuma kangu chipatala ndi ku check up kwasiya ndalama za nkhaninkhani kwa anyamata adzikwanja anatulutsaja mukuona pamenepo timanena kuti anyamata amene onse atulutse anyamata wangoyipa yawa chonde mawu amwagwiritse. We are close to Christmas, we are towards to year end. Chonde tisamve nkhani yomvetsa chisoni mokhudza kwambiri mdziko lathu lino. Tiyeni anthu asangalale mwabwino, amalize mwabwino, tilowe chakale mwabwino, mtendere uzipitirira. Zimene akufuna Profesa Arthur Peter Mutharika ngati president wathu mdziko muno ndi zimenezozo. Chipani cha DPP chifuna chimveke ndi fungo labwino, mbiri zabwino, chitukuko chizichitika, chizioneka, chizifalikira madera osiyanasiyana. Zimene tikufuna mdziko muno. Koma zoti aphana uku akapapangija kuti zimene sizikuti sangalatsa iye chifukwa nthawi zambiri zimayimisa chitukuko cha mdziko. Lero ndabwera ndi nkhani zake zimenezozo, kungowunikirana, kukumbutsana, komanso kuyamikira zimene boma la DPP likupanga. Keep it up, Our Excellency, the President of the Republic of Malawi, Professor Arthur Peter Mutharika, komanso nduna zanu zonse. Dzulo ndimaona pa screen, ndaona nduna ya za ntchito, Honorable Noel Chigona akulimbikitsa ntchito za chinyamata komanso zitukuko kumanga malo osiyanasiyana school whatever. Taonanso dzulo maina vicha nduna ya ona anthu olumala komanso pasa kuona kuti palibe kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, anyamata ndi atsikana, akuyankhula kuti maplani angofuna kuti olumala wina aliyense aone kuti kodi uyu ndi kuulumali wakewo akhoza kugwira ntchito yanji, tingamuyike pati, angapange chani kuti wina aliyense akhale chimodzimodzi ndi mnzake. Taona kuti zinthu zambiri zikuyenda ndi tunawonso nduna ya za chuma Honorable Mwanamveka akuthamanga kubweretsa chuma mdziko kupita uku kulowera kupita uku zikuyenda ndi sitinganamenso kuti sizikuyenda pa Malawi. Akuluakulu zikuyenda chabe ngodina kuti pakati pa panali madelezi chifukwa anthu amene amalowa mboma sanapeze muchina chilichonse. Magalimoto amene aboma anasowa moti nduna zinapamba zimayendera magalimoto obwereka ma department ena aboma. Koma as of now tamva kuti ndithu kunabwera magalimoto ena kwana foro nduna zina zimene zinasala zipasapasa zabwino kwambiri zikuyenda zinthu zikuchitika, ndipo tikhale ndi chiyembekezo Amalawi. Posachitapo mpaka chaka cha mawa achitika ngochiyamba timva kuti ndithu ntchito zichazamba so kutseguka, anthu ayamba kulembedwa ntchito, anthu alembedwa ntchito ndithu ma department osiyanasiyana, kwa ame, ku polisi, muboma mu ma department osiyanasiyana, anthu alembedwa ntchito. Amalawi ambiri ali njala ndithu ya ntchito, agwire ntchito tenzana kupanga chitukuko cha dziko. Zimenezo zimene tikufuna ifeyo tizidzimva komanso Amalawi azidziwa kuti ife ngati ine activist wa DPP ndidzayima ndi DPP, ndidzayenda ndi DPP, ndidzagwira ntchito ndi DPP moyo wanga wonse modzipereka, mopandaso kumva nkhanga zikuti wewe kunjako. Let them talk. Asiyeni aziyankhula, asizimalephera, koma ife tonuli chitukuko chikuyenda bwanji, boma likuyendesera bwanji, zinthu Amalawi akumva kukoma bwanji, zinthu zikutsika bwanji, Amalawi akuzilandira bwanji. Kukokana nokha sikumanga mudzi, kusemeyana zinyawo sizingathandize. Mutha kusema chinyawo koma chimene mumayiwala chimodzi kuti chimene niwo muli si chimene ne ndili, chimene ndili si chimene niwo muli. Inu ndinu, ine ndine, uyonso ndiuyo. So tikamati tizipangati ameneja, you are wasting time for nothing. Taziyang'ani kainokha inu mwatani ngati uyo yakupanga izozo inu mwapanga chani choti chioneke chopanga disclose zameneja mupeza kuti palibe koma mukuyankhula mawoka. So you are wasting time for nothing. Alole akane Pastor Shumba ndilo dzina langa. Sindizasintha pena paliponse. Professor Arthur Peter Mutharika ndiye president wa dziko lino. DPP ndi boma limene likulamula. Nduna zonse za boma
tiye tizilemekeze, zigwire ntchito yawo, tizithandizire. Ngati pameke pakulakwika tiye tiauze apa pakulakwika, osati kubwera pa social media kuti munthu ayaluke sitikuthandiza. Pitani ku office kwake ndunayo mukayiuze, madam apa bwanji, sala apa kuti bwanji. Pepa ndoti mwachita ubale wabwino, osati kubwera social media, iwe wakutiwe, iwe woipa iwe, meko sikulangidza supangiri mene si activism yabwino. Timayankhula nthawi zonse, wakumva wamva, osamva akhale, koma tinunena kuti tosefe after all ndife Amalawi. Mawa wabwino. Pastor Shumba ndilo dzina langa. Baba. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.